chonna chusa, longpi min kithangsa, min bang ahung peng tai, KKL. Hung kikhom un Kuki khanglai longpi te, pangkhom ute panpi, ngaite panpi ding. Longpi vailou kon ta, hite tong ngaina. Thutah le thudih in gamsang u hite. Kuki khanglai longpi, sim le mal a um cheng, chungpa thingvang pi chan na diuvin. Lungkito dil chang tong, ute thalom tan, gunchu le tong ngaina tong ute. Hung kikhom un Kuki khanglai longpi te, pangkhom ute panpi, ngaite panpi ding. Longpi vailou kon ta, hite tong ngaina. Thutah le thudih in gamsang u hite. Khang un thou un longpi, pengkul ahung ging tai, longpi vailou kon gei sang khao te. Vailung bu al khong hen, sungtuni sang jong le, kei ponte minthang sa i longpi. Hung kikhom un Kuki khanglai longpi te, pangkhom ute panpi, ngaite panpi ding. Longpi vailou kon ta, hite tong ngaina. Thutah le thudih in gamsang u hite. Chimlouvin tong u hi, ei nampi diuvin, Kuki kingaijang tu chi dingin. Genthei lengvai meithai, chaga ho panpi ding, Pathen in vangboh hen, KKL. Hung kikhom un Kuki khanglai longpi te, pangkhom ute panpi, ngaite panpi ding. Longpi vailou kon ta, hite tong ngaina. Thutah le thudih in gamsang u hite. Thutah le thudih in gamsang u hite. Pathen lungsetna jal in tuni chan hi damna Pathen in eipeuvin, philanthropic natoh akilhai jom jing theina lai ahile, amasapen in Pathen min loupi thangvahna kape masan. KKL Kuki Khanglai Lompi le activities ho ti diham ahilouleh Zalhang hinkho a na kiloikhomna ijakai ho chungchang a helkhat kaga seinom in, as a president khat hina jal in. Kuki Khanglai Lompi hi KIM, Kuki Inpi Manipur apex body na noiya um akihi in, adehset in KKL hin akichepi hi a motto dungjuiyin panpi ngaite panpi ahin motto hi. Hiche dungjuiya chu relief lang ahin, achuteng le medical lang ti diham, ana asa ti lang ho, hiche lang ho hi alhangpi a akichepi in, genthei hahsa ho kithopina ti hi ana kichepi jing ahin. Hiche hi tuchung jong hin adehset in, eiho Manipur gam a thinglhang mi ho ti taute, Kuki chate ho boina hin adeh in, Kuki Inpi Manipur in ngansena inei u toh kilhon in relief le medical ti lang ho hi mopohna chu ana kila jing, ana kila in, hiche bana Churachandpur a hin kiloikhomna ITLF a um in, hiche ITLF jong chun akijao. ITLF a jong hin relief and medical ti langa hi department a hi, ITLF Relief and Medical Department noiya um akihi in, philanthropic jouse kium banga chu. Hiti bang chun ana kitongkhom in, ahin hichea hin Pathen lungset in ka member katohkhompi ho jouse jong afel thei lheh jeng uvin, hiche bana adehset in, akichol dehset le akigim dehset hidiham ti hi ka KKL te kagel, kangaito dan, keiho ngaito, keiho lunggel dan ahi. Kati lona chu 70, 80% tabang akivekol in, hiva hin tohkhompi JPO kiloikhomna khat aum kit in Churachandpur a hin, Joint Philanthropic Organization ahin, kiloikhompi philanthropic organization ho jouse toh thakhat in akitongkhom kit in. Hiva chun KKL president hina in co-convener panmun chu katuh in, KKL in akituh in tiute. Convener chu hile HYA president Pu Laldonliana, Upa Laldonliana Varte ahi. Chule co-convener ni um in khat chu hile Pa Lianmonthang, YPA General Headquarter President pa hin. Chuteng le Secretary hin ZYA a Secretary Pa Lianzalal ahin. Hicheng chu ahet deu ti diham, alamkai deu, JPO sunga kiloikhomna ahin. Hicheng toh kithokhom in, ijakai a, adeh in KKL ten vetkol ana kihou behseh jeh chun, YPA lang ahin, HYA lang ahin, chuteng le CYA ti lang, GYO ti lang ho adang dang ahin, mi hi eidon jangkhai dingin loi le pai tohkhompi hon jong ana sei jeh un, ana kipe in phabeppi hi aum kit in. Tu chunga KKL toh YVA hi a heavy jep in. Hijongle, tohkhompi dang ho JP a kiloikhomna jal chun kidon jangkhai tu in hel khat khat in, amahon jong eivetkol uvin ahile, hel khat chu hung jangkhai dom in. Hiti chun ana kitoh del in. Ahile, tu chunga ikilamkai nau, ikalson nau, i movement ho jouse ahin, ilunggel a chun, ipohnatna kom aumin, atamin hijeng jongle, ahiti bang chet in department itoh le tham ding, tohmun gim le chol umtah dinmun akituh khah jeh in hiche lang ho chun imacha idea jong chu kanei behseh pon. Jat chu akijah a tho chu ahi jengin, hiti tavele, khati tavele ti seithei jong kinei deh pon ahinla, alou theilou a sun le jan a boipi ding, phaipi ding, tampi akinei jeh hin, adang ahin, akiboi man pon, hijongle, hitabang akitona hin eichang seh seh in, tuchung hin, kipang tahen lang hile. Adang a chun, kum dang lha dang a chun, boina jat chom chom, adeh in Zomol incident, tengle Henglep pandemic, ahiloule Chahsat relief chungchang thu ho hin KKL nasatah in pan ana kila nan, Pathen jal in akijouna hinla tuchung hin, hiti ho maimai mun khat seh seh hitalou, mun jouse thinglhang a, Kuki chate chenna jouse boi ahi phat hin, iboina hi asang dehset in. Hijongle hiche lah a chun, tohkhompi JPO ho chunga kipa thu alentah in kahin phong kit in. Ajeh chu amahon eikithopi uvin, amaho jal in akipu jangkhai dom in, adehset a tunin khoa kipa thu kasei nom chu, CSO kimai tang tin, civil society langa hin koimacha hi pan la lou kium pon, atam dehset, aboi dehset KKL te hi kithopi lou koima jong umpoi kati nom in. Hijeh chun CSO ho jouse, eikithopi, katohkhompi philanthropic hen lang, inpi lang ho jouse jongle, nachung cheh uva tuni khon hiche media mangchan kipa thu avel vel in kahin sei in, chuteng le tuni nikhon hel khat kasei nom khat chu kiloikhomna hin, itohkhom, ithamkhomna hin, kitaimona, kioimona jat chom chom chu um thei mong ahi. Umlou theilou ahin, mihing hina jeh in. Hinla, akoi hile, koi chun abol poi, asei poi, atong poi, tham poi katina ahipon. Mipi a dinga kingaina khat, organization khat, napha thilpha tong dinga hung kipedoh ahi ta ahile, kagim e kachol e kiti ngailou ahi. Tengle kaboi e jong kiti ngailou ahi. I mipi a dinga chu aboi laisea chu boi ding hetsa hin, gimna ding cholna ding um laisea chu agim ding mong kahi, achol ding mong kahi tia kigel lhahna pa hi tuni nikho in ihetsau hen lang, ina mansau hijongle, avel a ithah geldoh kit diu tuni nikhon mipi ho katemin, koimacha tuni nikhon pachat lou ding kium pon ahinla, lamkai lang ho hi adehset in, eima lunggel chepi ding ti lunggel phat hi um hiding ham ti hi kaginmo ahi tuni nikho in. Hiche jeh a chu kei tabanga ana gel ho ding le ana mu ho dinga chu ichan gei ham khat hi lungphatmo pumpuma hinkho mang tampi um diu katahsan in ahi. Ipi jeh a hiche chu kasei ham iti ahile, lamkai, society chom chom, tribe chom chom i um uvin, Kuki a nom, Kuki kahi ti loi, kahipoi ti loi, Zomi kahi ti loi, kahipoi ti loi ti jat chom chom um hiche jouse chu tuni nikhon i galmi teuvin, nang Kuki, nang Paite, nang Zo, nang Thadou tin eikhen pouvin. Thakhat a chu eimu mu nauva, eitha jing uva, eihing hoilou ahi ti tuni nikho a igeldoh diu kanom in, hiche a kona chu Pathen in eipanpi uvin, hiche tabanga Pathen in ina kithokhom nau jal a tuni chan eihing hoina pau le, damna eipeh uva, galmite toh kidou theina lai dinga tuni chan eikoina pau hi, hiche hi igeldoh u angai in tuni nikho in. Tuni chan in katingdoh un, kagalmite kajou uvin, kanang jou uvin, kahat uve tia ikigel khah uva le akichaisa ahiuve. Tua hi seithei poi, akipan til jong himaithei, alailah jong himaithei, achaina jong himaithei. Hiche dinmun a um ding ahi ti seithei ineilou lai jeh uvin, tuni nikhon ilhamong thei pon, ilungmong thei pon. Hijeh a chu apoimo pen chu kilungtona ahi. Kilungto ute, kilungkhat poupou in thakhat in, thakhat in galsat khom utin, thakhat in pan tha je khom utin, thakhat in Pathen kou khom ute. Hiche a kona chu ipi bola galjona ichan lou diu ham? Ipi bola Pathen in, hingjing Pathen neiten ipi bola chu hiva chu gal ilel diu ham, ahilouleh hiva chu ibola ithi gam diu ham ti hi igeldoh sau jongle kaseidoh nom in, igalmiten alungtup, alunggel u ivet ahile, itha chimit joulou ahi jongle delmang teitei ding, igam u, igo a kona, ichenna a kona delmang teitei ding ti lunggel anei uvin, jat jat in jou le nal tampi jong asei uvin, isei lou lou eiseisah uvin, eiho jong eitatto nom uvin, abol thei chan, athepna, achihna, abolna thei, abol thei chan uvin, eiho hi iti kisuhkhen a, divide and rule policy hiche apply iti kibol dem ti jong attempt eibol bol jeng uvin, ahethem lou khenkhat chun atahsan loi uvin, alungling lau loi uvin, hiche ho jeh a kihol talou a, kisong talou a, gam chom a jamang jong i um da pouve. Hiti tobang dinmun i chuh nau chu ibola, hichan gei thi gam kei ding le tha gam kei dinga um nam mite chu ipi ti le, i melmate a kon hilou a, ei le ei i kikit kit a i kinil nil nalai ding um tuni nikho ahi. Nang khuchi nam nahin, nang khuchi phung nahin, kei hichi kahin, tin sei jongle chin tuni nikho in, na masang tah a, nang hichi nahi, khuchi nahi nati pa chu, Meitei ten, tuni nikho na masang tah a hin kap tau, hin that tau hen lang hile, na nui dem, na nui nai sai lou ding. Hijeh chun, lungkhat le thakhat tah a, min, tha gam ding, tha chimit ding, delmang ding, ei got lai tah a chu en, ipi pi ham neocha cha kitomon thei ding ho hi, i het ai jongle, i mang thei thei, i mang ding, val mang thei thei, val mang a. Lunglen tah a, mipi joh, tilkhou joh a, ahilou le hem le thal dom ho, i frontline warrior ho, i volunteer ho, i nu, women wing langa i lamkai ho, numei lang kahepoi, pasal lang kahepoi, hiche ho jouse lungletna ding le athahat cheh cheh na diuva iti panlah leng pha ding ham ti hi, aneo len in i gel phat uva ahitai ti hi tuni nikho in kaseidoh nom in, KKL a dinga donate hin bol ho jouse, tuni nikho a nahon donate nabol uva kithopina napeh u, napanlahna ho hi, KKL tile KKL ho a ding ahipon, KKL te chu mipi nampi a dinga natong ahi jeh chun, nangho hin tu ho, nangho hin pohdoh ho jouse jal a tuni chan a hi, i mi i sa lungleng vai tah a, lhi pum a, anap pum a, mi chen pon silcha jong hin kipoh a khat khel, thu khat khel neilou a, hung lhailut ho, genthei hahsa ho, lungmong lhamong a i koi thei uva, government langa kona neh le chah i supply uva hita chu, i kito del del thei u ahi ti hi mudoh a um jeh in avel vel nangho chunga kipa thu kahin sei in. KKL hi team li in akikihom in. Team khat hi medical and emergency kitia hospital a hi duty na nei uvin. Team khat hi ambulance team akiti in. Ambulance hi KKL in thum akinei in. Amaho hi frontline a akisukha ham aum ahile, adal ding loi, ahilou le hospital mun a adamlou akisukha, ahung kipolut, ana boipi ding loi, ambulance team khat aum kit in. Chuti bana, KKL complex mun a hin hospital langa damlou ho le attendant ho neh le chah supply na bana, ima jouse gontupna, hiche lai mun a hi kipan ji ahin. A team li na pen hi KIC mun a ho information center dan a um ahin. Amaho khun relief center a hoilai mun a kikoi ding ham, hoilai relief center kihong ding ham, ahilou le hiche lai mun a chu neh le chah ijat poimo ham ti ho hi amahon issue ana bol a hiche langa hi akilah jiu ahin na. Team li akikiso in. Block hi KKL hin 12 tobang kinei ahin. Hiche lai lah tu chunga main role la diu kiti mai le, aha affected area ahin, abana pan la diu ho hi Kangvai block hi khat ahin. Kangvai block hi frontline a neh le chah, ahilou le duty post lah dunga neh le chah ho sutup ding le alheipi dinga kikoi ahin. Chuti ban le Leimata block hi apoimo khat ahi kit in. Leimata block te hi alangkhat a sei ding chun Leimata langa station ahiuvin. Sadar Hills lang area toh kikomtona ahung hi ding phat le, amaho a kona hitia hi transit point tobang khat a kijang ji ahin. Chuban le amaho jong hin vetkol ijat ham khat anei kit u ahin. Chuti bana, Imphal block hi tuin, Imphal a koima um thei talou jeh in, function, deitah bangin function tahih jongle, amaho jong hin main role khat hi aplay u ahin. Chuti bana sei ding chun block mun chom chom a ho jouse jong tuchung boina hi pan alah soh kei u ahin. Aumdan chu thinglhang me pe thei in thinglhang me ahung pe, ahilou le thing hin pu thei in jong thing an pu lut u. Chuti ban le relief center vetkol hi alhangpi a vetkol soh kei u ahin. Haupi block kiti ho, ahilou le Songpi block, chuti ban le Leimata block isei tauvin, chuti ban le adang dang, mun chom chom a ho, um ho jouse jong pan alah soh kei u ahin. Chulai lai hin KKL hin regional headquarter khat kinei in Jiribam Tamenglong. Amaho hi tu le tu dinmun a chu peace um dan a um ahiuvin, amahon jong pan lah thei chan alauvin, Kaimai block, chuban le Longpi block, ni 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 thum lutna thinglhang me hiche lang mun a hi ahung thah u ahin na. Hiche hi KKL in block anei jouse toh, regional headquarter jouse abon a hi kipangkhom a, tuchung boina hi pan lah thei chan a kila hi. Ti chu khat hi kit in tin. Khuti ban le, mipin ahet nom khat ding chu, KKL hin relief center ijat kivekol ham ti jong hi neo khat hi sei kit katin. KKL hin relief center hi tu le tua hi 65 kivekol ahi in. Chulai lah hin, inmates hi 9000 le ti um ahin. 9000 le ti um lah hin, hiche ho hi relief center a um hi soh kei uvin, relief center a um lou hi mi 5000 tobang hi chong kivekol tha kit ahin na. Akigom a isei ahile chun around 14,000 hi ding ahin. Total a hi tu le tu dinmun a Churachandpur a, latest update dungjui a hi, galjam mong mong hi 15,000 tobang um ahin, JPO figure dungjui a na. Chulai lah hi 9000 hi KKL in kivekol ahi. Hiche lai a hi, ahahsa pen le aboihoi pen chu ipi ham ti ahile, chi akivetkol nauva neh le chah suhto jong hi aboi aboi um, ahahsa hin. Akipat nia pat a hi neh le chah hi um behseh lou. Hiche a hi KKL ngailu minu mipa ijat ham khat koma hi sum le pai themkhat kihol khom a. Hiche a chu neh le chah hoi mamo hung kipe ahin. Ahinla tu hin, ahung bailam diu jep tai tu tin government in pan alah jeh hin neh le chah hi ninglhing tah in um hijongle kiboi behseh talou khat hin aumin. Ahinla tu le tu dinmun a challenges ahilou le, aboi pen khat chu ipi ham ti ahile, galjam hung hi tau. Hiche lai mun a relief center a hung um tau. Sum le pai jong neilou. Ahile, ahung dammo vei sit phat uleh KKL ambulance thum kinei hi 24 into 7 a hi thei ahin. Hiche lai a damlou serious um e tile kakipodoh. Chai hospital kilhut. Hospital kilhut na hile lou le ai an jiu ta, admit jong hung hita. Ahilou le emergency operation jong hung um ta. Hiche lai lah jong dinmun a hi sum le pai lou chohna ding, testing bolna ding, hiche hi KKL in boina sangtah ka face uvin na. Hiche pen hi ahi in aboi pen chu. Ajeh chu, mi galjam ti chu sum le pai siki jong hin kipodoh lou a hung jam ahiuvin. Alou chohna diu, a testing bolna diu, ima jouse hi, KKL in, tuni chan a hi kivekol ahin. Langkhat a sei ding chun hapta khat hisap le hin, sum hi lakh khat le akeh tobang hi lou man a kichai ji ahin. Hiche hi khatvei ki clear ji a, aban le hitia kiba kit ji a, ki clear kit ji ahin. Hiche lai chu point khat hitale. Chuban le ahahsa kit khat chu ipi ham tia hile, nupi naovop hi KKL Relief Center kivetkolna hin 400 le ti tobang um ahin. Hiche ho lah hin nao nei jong tampi ahung um tan, anei nailou jong tampi um ahin. Amaho loi hi routine check up ngai ji ahin. Hiche hi ultrasound kilahna di sum jong nei ji lou na. Chuti ban le a problem khat chu ipi ham tia hile, tu nailam cha khat chun medical camp ana kibolna ahin. Nupi khat hi ahung galjamna a oi sunga hin anao hi ana thi den tan. Chuong chu emergency operation bol ngai jeng ta. Amahon la sum le pai siki jong neilou. Hiche hi doctor ho koma kitao le le a doctor hon operation charge ima hung kilah dan te. Operation kibol in tin ahivang alou thei lou a sum, ijat ham khat ngai ding ahin chi hi atiu ahile chuong chu kiholpi a kibol kit ji ahin na. Hiche lai pen tah jong hi hahsatna khat ahin. Ahivangin tua hi Pathen lungset in, KKL ngailu ti ding ham ahilou le, nu le pa akiphal ijat ham khat a kon hin sum le pai ahung potdoh in adeh in, ga min phah thei ding khat chu, Council of Kuki Worship Service kiti ho. Gampam a Kuki Worship Service um hon sum neo neo donate an bol hi lakh khat le ti vel jong donate ahung lut in na. Chuti bana, KCLF a kon hin jong na gari thao thunna diu, ambulance thao thunna diu ti in sum ho jong ahin peuvin. Chuti ban le Khankho Foundation, Bethesda Khankho Foundation kiti te hin tu hin, koi tobang, sum le pai neilou a ultrasound kila man lou, kila thei lou um ahile free a ultrasound lah ding ti han hapta ni sung hi atoh gon u ahung um in, hiche a jong hi, atam thei pen a access hung kibol ding ahin. Chuti phat le chun, damlou, stone case nei ham ahilou le naovop ho ultrasound ding hon chu an phatchompi ding ahin na. Achuban le Bethesda Khankho Foundation ho hin, lou le ai man ana kipe lakh khat le akeh tobang asuhtheng lou u hi amahon jong isuhtheng pi kit uvin na. Hiche hi amaho a kon hin, hichan, panpina neo neo akimuna ho a hin, akikitou jal thei in. Chuti bana, sah le lang a thing jeng jong hi aboi aboi hoi ji tulai tah rainy season hi a thing jong um ji talou. Kuki Women muntina um, jat chom chom hon thing le song ho an pukhom uvin chulai thing ho kijang thei ahin na. Chuti ban le thing jong hi tampi akicho in ahinla sufficient ji lou ahin. Hiche jong hi problem khat chu ahin. Ahinla mi kiphal ho ijat ham khat a kona hi tuchan a hi KKL hin na kitong a kimachal thei ahi ti jong chu kaphondoh khat hi kit in tin. Chuti ban le kasei nom khat chu ambulance hi, thum kinei ahin, hiche hi, Ambulance ho hi diesel i thun a hile, driver ho sang kipe talou. Driver ho thum jong hi jan khang hihen lang hijongle, ambulance apoimo e tile kisol a, damlou ga ki pick up uva, amahon jong sum le pai imacha locha jong nei talou, hitia hi social service a kihei jing ahin. Ambulance ho hi ahung set phat le hin, a part chohna, IPP na ho jong hi a problem lheh jing in na. Ahinla joh a isei bang chun, sah le lhang a koi koi ham in, sum an tokhom ho a kona hi, hitia hi kisem jui a kihei ji ji ahin. Hiche ho jouse hi KKL hin kipa thu jong ana kiphong jui nan, ahivang kiphong khalou tampi um ahi. Hitia hin, tuni phat na hin, hiche kihoulimna mangcha hin, tuni chan a thing le song hihen lang, sum le pai hihen lang, chuban le neh le chah hin tohdoh ho jouse chunga hi kipa thu phon ding hi KKL kabat khat u ahin. Ajeh chu akiboi behseh jeh hin, thil jouse hi eiding bangin khat chang ana kiche kha thei ji pon na. Tuni chunga, tuni chan a KKL a pan hin la ho jouse chunga kipa thu kasei nom in. Chuban le kiphatlamna thu ti ding ham khat kasei nom chu ipi ham tia hile, neh le chah hahsa hi tampi um in. Kei jong en chang neipeh lou le, en kangol dei tai ti ho tabang tampi um ho hi panpi, inop vanga ipanpi thei lou nong tampi hung um ji. Tia hi alhase jong ana um kha mai thei ahi. Hiche ho tabang ho jong hin ana hetthem diuvin kasei nom in, chuban le mihem hina chun, igim behseh, ichol behseh phat le, khat in ihung houpi a, ahi ding banga entertain ina bol louna jong um mai thei ahin na. Hiche ho tabang jong tuni, hiche tabang kihoulimna ineina chung uva hin, KKL ngailutna jal a ina ngaithem diu ti jong hi kasei nom khat ahi kit in, hijeh chun kipa thu isei kha lou um a, ahilou le particular mention kha lou ana um a hijongle, ina ngaithem diuvin avel in kahung tao kit e. Hetsah bang tarik 3 nia pat a hung kipat u ahitan, relief and rehabilitation work hi. Alhangpia relief and rehabilitation work hi isei teng ule, mi akon akon an kipe jat ahilou le neh le chah ahin asei jeng jiuvin. Hichea chun akichai pon. Tulang ahin, neh le chah chungchang abana chun lou le ai ahung hi in, abana sil le chen ahung hi in, aban le kineh holna diu ho ahung hi in, thil hi ahup len mama jeng relief and rehabilitation hi. Hijeh chun bol ding tamtah aum in, akibol jou jong tamtah aum tan. Tuhin camp 63 lah a mi 8,000, 9,000 aval tan, private asopi bel ho chu mi 5,000 aval tan. Amaho chengse hi, hiche kasei subject ho sese a chu, tuni chan a kivelha jing ahi in, jo thei chan a, mi nai jo lou tamtah aum in. Ateng le, medical ahin tunin focus bol jep le, medical a hi ipi ti ham tia le, first primary intervention ti ding ham chun, nat le sat neo chacha. Hilai a district hospital a jen thei chan ahilou le, in mun, lou mun a ahilou le, pharmacy lah nunga jen thei chan chan akijeng. A next stage pa chu ahile Aizawl ahi kit in. Aizawl a kijen ding a kisol doh tamtah um tan, chua chun ambulance mangcha in kisol doh in, ahilou le, sum le pai hol thei thei na kihol in, in neite jong ijat ham phat phat pi a kipuh doh in. Ahile, athumna chu ahile, Aizawl a pat a chun Guwahati airlifting ahilou le, Guwahati a sol doh ding, Shillong Guwahati ho a sol doh ding, ijat ham akiboipi kit ta. Hichea hin, KKL General Headquarter hin pan akila jing in, jo thei kham kham in pan akila jing in. Ahinla, mi nan isei bang chun, mihem tamtah lunglhai louna ding jong um mai thei ahi. Hinla kasei nom u chu, nat le sat ahin, phabep pi ikisuboi tauvin, jo thei chan chan chu pan akilan. Tuni khoa hi, nat le sat toh kitoh in kisei kit le, gal le tol a thi seh seh chu, thina manna toh ahipon. Relief camp ahin, mi 15, mi 20 hisap ho hi, nat dammona chidang tamtah jeh in, alhangpi in kisei le medical infrastructure hoitah inei lou, lou le ai world class facility inei lou jeh uvin ahinkho ana chi, ana bei in. CNC vei sappao a, measles, chicken pox iti ho. Chutobang jeh ung khun chapang khat athi in, cancer jeh in jong athi uvin, kidney failure jeh in jong athi in, thil dang tamtah jeh in jong relief camp a hi mi athi tan. Tuhin, lunggim umna tah khat chu relief camp a hita hi i um um uva le, hiti tabang thina man ho in tu be be diu ahi in, gal le tol a thina jong chu khat ahi tan, hiti tabang ho hi, achan vo ding, dihtah a right u, achan jou lou jeh uva thi ahi, ti pa chu mipi ten i geldoh diu kadei in. Ajeh chu gal le tol na um lou hile, Delhi, Kolkata hoilai lama kijen thei u ahilou le, phai ahilou le, Shillong, Mizoram hoilanga kijen thei u, sum le pai kihol a kijen thei u hin. Hiche chu ajo lou jeh uva thi tampi tah aumin. Hiche chu intervention adang thei pen a ngaicha ahi e. Ti pau chu iseidoh nom u hen lang. Tuhin lungdon ahung um, aumna mama khat hi August ahung kichai got tan, September, October, phalbi hung kipan ding ahitan. Phalbi ahin von sil le chen, ponlum ti ho jouse jong hi. Aban le i umna building ho, school hon jong eino no jing uvin, school a pat mi lahdoh ding ahin, school a hung kilahdoh ding le community hall center ho a ikoi gu uvin. Ahile phalbi lai chu ihetsa u ahin, window umlou chu hui dap ahung lan teng le mi genthei ahin, chu jouse hi akigel in lungdon um tah khat vang akium in. Blanket ho hoiya ilah diu ham, von lum ho hoiya ilah diu ham, twisa hoiya kiom diu ham. Aumnau chu lum hinam, bit hinam, ti ho tabang ngen ahin. Alhangpia school ho ahung kai uva, school ho a pat in lahdoh teng ule hin. Aboina ding pen laitah chu proper infrastructure umlou a hung um diu ahi tauvin. Hiche pa hi ichan ham khat lunggimna akinei in. Chi hung, mipi ten, tuni KKL te maban future process a lunggimna lah khat kan share nom chu ahin. Adang hi tuhin, tui don ding kiti jong aphat cha cha chun boina ho neocha cha kitoh jing in hijongle, chu chu phat chan suhlap ding, akisulam thei jing in. Neh le chah jong hi adan khat um tan, hijongle isei bang uvin, ni 100 val, ni 200 lhing ding chan hung um tauvin, chi aumnau ahin, alhangpi in, aneh u hi kibang bang jing ahin, jingkah le alu toh dal, nilhah le dal toh alu ti te tabang toh, nana kisei ji tabang hin. Itiham thinglhang mi hina jal a sadu te hiuvin, sa le nga dei bang tah in, funding umlou jeh in akichohpeh jou pon, government a pat a jong hiti tabang funding jong chu um chu um pon. Iti, chule, iti chanpi jong chu, hiti tabang a chu sustain ibol jou diu ham ti jong hi lungkham aumin. Adamna diu, akhoa anung che thei diu jong chu thilpha ahi. Phat seh in pressure akim uvin akhoa nung che hen lang, in le lou kihal lou ho chu akhoa phat chen kit u hen ti jong igel uvin ahinla. Ahung galjam tampi sei khu. Ipi ham tile, lung kichat um tah dinmun a pat ahung kijam doh a, chulanga hin damna aume, ahilouleh akibit e, tin neisol uvin. Tua nung che kit ding natiu hi, thi hen neitiu ham, mang hen neitiu ham. Ka kiu achai, ati teng lou hin, KKL hin, sei ding akihe ji pon. Akhohna lut lut na hin, KKL hin tuni chan hin, hun ama mi akibol pon. Emotion akiche in, khankho na kiche in, mi lungthim thuhnatna ho akihe jin. Hiti chun, government agency, government institution ho tabang in, na hiti lou le, hiti ding ahi, na khati lou le, hiti ding ahi, order kisu khum chet chet hung kibol pon. Hijeh chun, sam mei kol mipi jam khat chun, na lhahsam nalai tah uve, ati mei thei u hin, ahinla. Hiche ho jeh a chu ngailutna um ahin. KKL hi ngailutna na kitong ahin. Kingailut jeh a chu athi diu, aman diu, akisuhkhah diu, kitohkhah diu, kidei lou jeh a chu tahtah kiti ngam ji lou dinmun tamtah aum jin. Ahinla, maban a chu ipi pha ding ham ti jong chu tu dinmun hin acheng nai pon, hijongle, hithei hen lang le, ihinna ho, aban, hitia hi um jing thei ihi pouvin, ihinna ho, idamna ho, ahilou le sum le pai ihol theina ho, aban achal ve theina ding vang hi deisah aum tan. Ajeh chu, amaho, ahung jam ho, gimna jouse jong kihepi in, hijeh jong. Office langa pat in jong, kagim poi, kachol poi kiti pon tin. Office langa pat in tuni chan in, damlou in jong in a kium kha pon, hiti chun Pathen in damna jong eipeuvin, niseh tabang hin jingkah a pat in jan pung 1 pung 2 le akikile in, hiti chun hilai hin akigilou cha khat khat bou vat na hita, bu jong kine den a hita chu kium jing ahi. Hiti dinmun khat a kium ahin, boina ngen ahi jing in. Hijeh chun tuni hin lungkhamna, lunggimna ngen kahin seidoh ahin. Ahin thil jouse chu negative side a lah ding kadei pon. Information secretary khat hinan positive side chu ahile, mipi ho hi kilungtoh uvin, agaljam ho ding, tuni chan hin sil le chen, neh le chah, adeh in thinglhang langa kiti leng le, eijong thinglhang mi akin thinglhang lang tile, achung lang jep a ga um ho hin, thinglhang me iti ho hi aphat cha chan ahung thah jiuvin. Gonoi, nisa noi a thinglhang me agahol jiuvin, ahung thah jiuvin, ale ane, hilai a camp a um ho ahung kipah jiuvin, keiho jong kakipah jiuvin, chule haosa ijat ham khat jong thing, ijat ham khat ahin toh jin, amaho chunga jong ikipah uvin, neh le chah jong akon kha le, camp kivetsah ho hon, camp avetna ban a free a, Aphat jouse Serut a camp ana vetna ban uva, sa le nga hung chohpeh un khatvei vei le sa le nga hung nehpeh jiuvin. Chujouse hung thilpha, mihem in, keiho chunga thilpha hung lhung ti diham, camp inmates ho chunga thilpha um tampi tah aum thouvin. Ahinla thilpha sanga chu thilse chu, lunggimna chu ilep to tengle lunggimna chu alen ji mama jing. Kasei bangin, lunggimna tamtah aumin, maban hung ipi ti che diu ham, ngal le tol ichan inei diu ham, khalbi hung lhung ding ahin, ahilouleh, akhouva iti nung che diu ham, neh le chah ipi ti akihol diu ham ti ho hi, ilunggimna tamtah aumin. KKL Imphal lang chun, rally aum a le, boina um kha le, akisukha, ahilouleh, akitongkha um kha le ti hin, date 2 ni kitoh khom in office a. Chua chun, date 3 ni a kigotna sangtah kinei hinla vangset umtah in, lunggel pa hilouvin, achom joh in, gal joh in ahung soh in. Hiche gal sunga jong chun gasei dingin, date 3 ni jong chun, rally a ahilouleh mun dang dang kisukha hitalouvin, hospital damlou dimset kiboipi in, jan pung 8 vel a hin kakikhen thu le la phatlou phat a chun, keiho executive chang jong hopna pat in che kakidel kakikhen uvin. Chua chun, hung potdoh ding, mun dang a boipi thei, pol hung ho boipi ding kiti le, veng sung jouse seal kibol tan, kei jeng jong kapot thei tapon. Chua chun hiti chun akium in date 4 ni jingkah in, keima tahsa jeng jong, kaveng sung mi toh, Second Mar, sepai camp in kajam lut tauvin, loi le pai ho chu, ahithei thei nan kakikhen tal tauvin, kakijamat tapouvin. Hinla, Second Mar camp a kaum sung u chun, documents kiladoh lou or, iti sei dam, hung pot man lou, Meitei veng a in bhara um dan, ahilou hostel a um dan, hospital a um dan, MBBS student ho ahin, nurse ho ahin, dimset kol hung in. Chulai tah chun, ka phone hi akichol man pon, hinla ken jong kajo chan kabol in, eimi police officer kiti jeng le SI ho, ASI ho hi, aki contact jin amaho in. Aga ladoh achaina hin. Amahon jong phone ibol le, phone la tapouvin, achaina amahon ahin sei chu phone te. Keiho jong upai kanei tapouve. Keiho jong kathal kadalha uvin, kajam tauve ti chu ahin sei uvin, lungneo chu um thei hinla kipaopi um tah khat chu. Hospital a MBBS student ho phone ahin bol, ahin kap tho, hung kap tho jeng uvin, kahung pot thei tapouve atiuvin. Chuphat eiho jong upai kinei lou phat chun tua CRPF a commandant pa Lhoujem khu, L Lhoujem khu, ama ti contact in ama jal in jong, KKL Imphal le na dimset kitong den. Second Mar hung kium sunga chun, relief camp mi 2000 vel kaum uvin. Sepai hon bu eihon peh uvin. Jingkah an neh ding khu pung 7 a pat a kiva kigol pan nilhah lang pung 2 vel le jingkah an chang bep um jiuvin. Chuphat a chun ken jong kavet le kaphut a thouvin chua chun Commandant nu Victoria, Ma'am Victoria kakihoupi in. Anchang neipe uvin lang, dal neipe uvin lang, thao neipe uvin lang, piaz, chana neipe uvin lang, tui neipe uvin lang, thing neipe uvin lang, kihon kihon tang te lama jong vangphat chun ahung nom uvin. Bel eipe uvin. Ale chua kahung kimet, KKL Imphal chat chu akiti tapon chua vang chun KKL Imphal bin chu ahi thouvin chua volunteer ahung kisem in. Mi 30 tabang kisuto uvin nungah gollhang. Chua chun bu kan hon uvin, me kan jingkah le bread kahom uvin, cha kahom uvin. Date 8 ni a hi Second Mar kan dalha, kei jong katahsa tah Kangpokpi kache hin. Kangpokpi kaum jou gei jong in, ka documents kiladoh man tapoi, ahilou le ka gari kakitoldoh man tapoi ti hi dimset in. Chua chun eiho loi le pai, phai a ana kium lai a, loi le pai Pangal lang ho, ahilou le Nepali ho akibang cha in, mi tamtah jong documents kiladoh pen, chutah le, lekha poimo, in patta, or laptop, ti ho, tam, thil dang dang apoimo dimset hi, loi te ho kithopina dimset kiladoh jouvin. Tua jong hi, a KKL Imphal hi phai sunga akium lou vangin, a Kangpokpi hi in, Churachandpur hin akiumna in ijo chan kipangin. Keima kigel dan a hi phai sung chu la in mun lou mun hi kidalha kihung tan lunglut na ding ti pa chu hahsa ding hitan. Lut thei dinmun um jongle kilut nom talou ding hi, ilung ilhamong talou ding. Keima kigel dan a vang hi, ithemkhat na, thu le la hung pha jongle, in lang chi sanga chu, in mun lou mun chu, ipi lo themkhat kilo hen lang, nute pate um uvin, ute ho, ka ute ho, ka naote kilo theng. Kei vang chun, kilunggel a, Churachandpur a hin, chapang ho lekha simna jong ahoi in, Churachandpur sung lekha simna kisim chan lang en jong, ijo chan in KKL headquarter noi in, kijop hen lang, na kitong jing le ti hi keima lunggel ahi. Phat nikho hung che dungjui chun, khat jong laimun a chu umdan thei hilou phat chun, Tua topi pa, loi pa, Jovi, ama social culture pa tah jing jong, hiti chun Lamka lang an jon tan, Lamka lang an jon in ama KKL headquarter noiya aman jong ajo chan in relief camp a hihen lang, alo data collection a ipi lam a na an tong in. Kei jong Kangpokpi ka lhun jou date chat vang ka he tapoi. Chua chun CoTU medical team in ka hung pang in, CoTU medical team a ka pan sung in jong Imphal phai sung mi, Churachandpur mi, Kangpokpi mi ti talou. Hoilai lai mun a um dimset jong, kithopina chun kibol thou in. Kei jong in le lou kidalha hi phat chun, KKL chu la phai a chu um talou hi chun, i umna mun a chu thilpha bol chu asepoi tin ka kigel in, ka tahsa ta ambulance ka tol a Kohima jong nivei thumvei ka pha tan, adamlou jana aboi um jong le hospital ka dallut in ti chun, keima tahsa jeng in jong, lang chun Kangpokpi district a chun hitin ka pan ka la in, loi le pai ho, Lamka lang a um hon jong headquarter toh kivop khom in, toh thei thei, bol thei thei chu bol uvin, tal information pa jong chu ka jah dan a chun, ama jong tuni chun ahung thou in jong le, aga potdoh jep hin tin, ajo kham in amahon jong Kaimai lang a pat, Lungpi a pat in thinglhang me an pu uvin lai headquarter ahung thou uvin, aman jong ajo chan in atong in ti thu kijat, GS pa jong tua Saikul lang jong min aman jong area a khun relief camp, akhuva relief camp um tah jeh chun, aman jong ajo chan in relief a mo neh a cha kithopi ti chu, ka kihoumat nauva, ka kijamat uvin, tale VP teni hi kei toh Kangpokpi a um khom kahin amani jong, hitia chu, CoTU medical min mong mo hilou vang chu, adammo hahsa Kohima dunga boi dim le, agari podoh amani apang ala jing hon e. I umna mun cheh vang pat a kila jing e ti hi kan sei e. KKL complex a pat na hi, alhangpi a hi, thil kihom doh hi, anchang ahi in, alu, piaz, dal, mangan, thao, chapati, tale thing jong hi ka hom ji uvin na. Alhangpi a hi ji ho si chung hi in. Nikhat na hi, anchang hi alhangpi a hi bag 60 le 70 kikah lai ka hop doh jiu hi. Sil le chen lang hi ahung lut dungjui chun akihom thou in na. Ipi ham donation ahung ahile, keihon jong koi den louvin hiti chun relief center a ka polut louvin na, amaho adei dei ka kilhensah uve ti chun ka hom doh pei pei jiuve. Alhangpi hin ka hetkhel lou ahile, phut thum hin ka hom doh tauve. Gamsung ahung bul phat a hi medical student ho, mun chom chom a um ho, a class u ahi thei lou phat a, hiche langa class lah ding ahin ti phat uva hi, hiche langa hi mi 20 tabang vel ahung uvin, hiche chu medical student ho jong hi, hiche bak tuna hi ahin kihonpi a, abang bang le amaho loi jong hi an thah ho vel in ahung pang jui uvin. Hon minsa hi tua hi District Hospital a kisupply. Abul langa chu keihon kana kihon u ahin, ITLF Women Wing hon ahung mu phat uva hi. Amahon routine ahung sem uva, tribe wise a na. Mi thum dan a hi hung kilheh uva. Hita chu an chi chu ahung kichi toupi peh. Tuchan a hi hung kichi toupi peh hi. Jingkal a hin 40, khatvei hon a hi 43 tilah ho hi kihon doh in. Jingkal nilhah hung kihon le bag ni tabang hi akihon doh jou. Kei jong KKL a kalut na hi asot nai pon, kalut na pat hin ambulance hi thum aum in, alui pa hi an homna a, alhangpi a kimang ahin. Hiche hi katol in, jingkah nilhah a hita hi hospital a ana damlou ho, chuban le ana damlou mun gamla um ho ahin, aban le relief center a um ho ahin. Amaho dinga hi jingkah nilhah hita hi an kahop jing u hi. An gari tol kiti le, an kahom chai phat nau le, sun le hin, hitia hi complex sunga bol thei thei, an chang lhoh ding ahilou le, ipi ipi ham toh ding hi aphat changin aum jingin, hitia hi, kei keu kei pon, kaloi kapai, adang dang ho hin, hitia hi anitin a bol thei thei hitia hi complex sunga, ani changa kabol jing u hi, ti jong chu kan seidoh hi. Kan hopna sung uva hi, ana damlou, alut, ahung lut thah, kiti le, Ahung um til ho khu aban ajahcha sei ngam lou a, ana kilah lou jong um jin. Hita, hiche kiu chu hilou a, ajat jat hi kituh in. Hijongle kiphat lam ding hipon, tu ima lampi u sei thei hipon. Vui sung sia hi hitia an hung kihom jing ding ahin. KKL ten, hiche an kan hop ji ho hi, ala dinga lom, ahilouleh, ipi ham, kiphat lam lou hi la, hita chu, eima in sunga, insung mi bang bang a gel uva, hita chu, jahcha lou beh a, KKL toh hi kihet uva, ihi diu ahi ti jong chu, kah lah a jahcha, ahilouleh, ipi ham um jui jeh a chu, hichan gei chu kan sei hin tin. An hon ho hi ni thum thum a rotation na chiu hin na. Achong chu mess commander pan sei nan tin. Amaho hi information akipe, information kah lah le hin ahung lhasam jui, hiche kah lah phat le hin, amaho jong hi ipi ham, ahi ding bang ahung thei jui pouvin. Hiche phat le chun, hiche an hom ho jong chun, amaho ahung thei lou phat le an hom ho toh, mess commander pa toh kithoa ta chu, an jong kithoa kahon khom uva, hita chu pan kalah u ahin. Tunia tana an hon a kahung kon nau pen, i gam i lei gal le sa ahung kino cheh jeh a, thautang thauvui a liam damlou te i panpi theina um sun, aneh ding adon ding u, i bol thei um sun, bol vai le sia tunia hi mi muna ko. New Zoveng a pansa kahung kon un. Numei nga pasal ni kahung kon un. Sah le lhanga phachom ngai hon ahung panpi na jal uva chu, hiche tabang thilpha bolna hung kichepi thei ahin. Alhangpi a damlou ho hi i vetna ahi ahile, neh le chah kisuh lou, umna gehna kisuh lou jeh ahi. Dammo, sungnat, ti lampang hi atamin. Aboipi ho hi KKL General Headquarter a kona hi mi thum kahiuvin. Pa Lenchung ahin, Pa Seimang ahin, aban le kei kahin. Nidang phat dang a chu, thisan lampang hi vetna ahi ahile, blood donation, donors club ana kinei in, donors ho hi gollhang chapang lhangpi hi ahin. Ahinla amaho jouse hi gam le nam huhna dinga hi duty angai tah jeh a amaho hi hung kikou ngam talou ahin. Bullet injury ho hi ahile ITLF in finance hi bol jongle aboipi, CT scan lah ngai, ultrasound lah ngai, thisan test ngai, operation ngai ding ho jouse hi, hitia hi kiboipi a, kivekol ahin. Relief Center a kona hi ahinkho ana chan mi ijat ham khat um tan. Hiche ti ho hi igel ahile, kivetkol man lou jeh jong ahi deh poi, aphat cha a hospital jong kilhut man ahin. Ahinla ivangsetna pen chu Meitei toh kidou ihi jeh u hin, phailanga kona lou le ai ahi ding bang tah a imu jou jou jeh u, i receive jou jou jeh uva hi, thina manna tu mi ijat ham khat hin um tan. Mithi ho le hung kisukha ho, akisasah dan, akijan dan hi, athite insung mi ho hin gel u hen lang le, gal a thi hi a chu thisan maisan puma, ahilou le avon abul puma ta hi, heching na thei thei a ta hi kimo heching a, kimo notdoh dan a gel jong chu ana um mai thei hin, ahi chu amit a hung mu lou ta mai ta jin na. Chua kaseipeh nom chu, doctor hon a wounds ho phatah a avet chil uva, lekha abol jou teng ule hin, hiche observation room langa hi kitoldoh a, hiche chu KKL ho toh nurse ho hin kisutheng ji hin, hichea hin galmun a um kiti chu mi agalvon puma gache a, athal bouseh chu ahin dalhah uva ta chu, avon puma abang chu ameichang ameilou toh hung lhun tha jong um ahi. Hiche jouse hi, avon jouse hi kichat keh a, abon a avon jouse kisuhlhah peh a, tui a sil thei kisil lai tia chu kinot theng a, kisutheng a, athisan anaisan ho chu patchon huh thei kihuh a, bandage a tum thei kitum a, KKL in laiya khu kijor tia hi von jong kikoi ahin, sangkhol jong kikoi in, chule toka khel ding jong kikoi ahin. Hiche chu kivon peh a, akivon jou phat le chun, plastic a kitum a, hiche chu coffin a phatah tah a kiheng ahin, hiche hi nu le pa te ho, ahilou le athi ho insung mi ho koma kasei nom chu, Nangho dinga chu lungkimna jong chu umlou maithei ahi, ajeh chu mihem khat chun achanau thi kiti chu, inilou chu nom hih hen lang, kimimo bilbel jongle, ka inlum kalou lum a, kacha kanao ahilou le kaji chu kipolut hen lang keiman kijen leng ti chu mi jousen idei u ahin, hijongle hiche chu ilung u kim ding ahin, hijongle idinmun atoh talou jeh a chu hilai keihon kabol u hi, keiho, KKL ho hin, keiho lungthim a, kalunggel uva kagel thupi pen u chu, aji khel a katham ahitan, anu khel a katham ahitan, apa khel a katham ahitai tia hi kipedoh a ngailut tah a kijen a, bolthei chan a chu kibol ahi ti chu nangho insung mi, athi ho insung mi ho neokhat kilhep lungmong na thei dinga chu, hitia hi donlou dailou behseh a chu kibol ahipoi, ngailut tah a, suhtheng thei chan a kisutheng a, jen thei chan a kijen ahi. Hiti chun kasei nom in chule, akisukha ho jeng jong hi, hitima a chu agalvon ho kisuhlhah peh a, not theng thei kinot theng a, suhtheng thei kisutheng a, hijou phat le von kikhel peh a, admit ward ama doctor hon apehna ward a chutia chu kikoilut a test ding, X-ray ngaichat jongle kiboipi a, ultrasound angaichat jongle kiboipi a, thisan avat jongle kiboipi a tia chu, isungpeng, ipenkhompi, isopi bep bep ma kisasa kijen ahi ti chu u le nao ho koma kaseidoh nom in chule, tumpun ho jong hi mi hi ahung thi teng le, insung min adal vanga chu pon khat ga khu nge tia kigong man behseh hi umlou. Amun, aumna mun a chu kacha kisukhai, kanao kisukhai, ahilou le ama thi ati teng le, angailu chengin hospital an mo dal jing hi jeh ahi, koima hin tumpun jong gel kha behseh lou. KKL in phabep khat na kikoi pa chu hung boi phat a chu, Kuki Women ho secretary nu, Nu Lalam hi kana hetsah uvin. Hichun amaho nute hon tumpun toh an choi kit uvin tai, kijol tia tumpun kikoi ahin. Hiche tumpun ho chu phatah tah a kikoi a, coffin a akikoi jou teng le ta jong kitol doh ji ahin. Hiche chu akisasa dan pa ahin, hiche chu lungmong mo pou tin keihon mo kabol thei chan u, ngailut vetsahna thei chan a chu kivetsah ahi ti chu kasei nom e. Tuchung boi chunga kahung lhai nau hi kasei mai le, abul a pat na hi Sweden a hin firing um pen in mi thum thi ati uva, ati uva kadal u le ambulance a kadal phei ahin. Hichu amun kalhun le, ambulance ni kahin in, amun kalhun chat hin le mi li athi uvin na. Hiche mi li ana hi in cha chu keini hi ambulance a hi kalhai phei hin le, koi sepai ho jong koima um nailou na. Hita hi kalhai kang kang kalhai hin le, commando ho chun ambulance amu phat uva chu thal toh in doi jeng u na, gal pat kimu ahin. Hia chu amaho Gypsy a hung leng tou jeng u na. Gypsy khat na chu thal an tun uva chu an kap jeng u chu. An kap jeng u le mi ambulance chu kidoh ahin. Mi RIB ho amaho chu kum lha uva hi ahile kichai jeng ahin. Kei chu ima le kichoi lou, mi alou thei lou, adam lou, boipi a kiche hi jeh chun. Kei jong alou ni jeh kihet pon. Achu ka kinunghei, gari ka bek ni le nga chu ka kinunghei got le. La thal chang chung leng in na. Ka bil kom chikhet la hung leng hi. Ka bil hung sai jeng am jeng hin. Ni phat chu ka gari hung chu speed diva chu ka bek nga kei jong lampi neo la, aneo jeh chu. Speed na ka bek le, kei jong ka kibek khel di cheleng, kei jong ka bui di cheleng hin. Chong le, achu jou va chu upai umlou pat na chu, sepai ho kikou a, sepai ho toh kila khom tan na. Jan a Kangvai firing um hin na. Kangvai langa hi ambulance station hi in. Hiche upa, jingkah chan hi ka ha khovah kei jeng u hin. Ka khovah kei uva. Khovah langa hi Sugnu lang kipan kit tai. Lang hin dal uvin mithi ni aum e, thum aum e kiti. Khat ni ki amun a hi thi dan nailou. Te thi nailou na. Mi ni hi thi a confirm ta chu. Phat a chu, chilang, Matiang a pat a ho. Ka thu ka ja va, ka thu ka ja peh peh va chu ambulance ni ka hi kit uvin na. A chu, ka dal pei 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 kit u hin. A chu ka chena uva chu, amaho hin Chandel a ambulance hin na, an pu in. A chu ka kisuto uvin, mi khat chu lahdoh angai e, ati uvin. Lahdoh angai e, chu ngah uvin ti, ati uvin, chi phat ka ngah kit u le. Ka chi khat na uva chu, keiho hi sniper a na. mi hung kitam a sniper in kap ding u hi. Condition chu alo ni ji ki um lou hi. Ama bon thingam liu a lampi a na kipan jeh a chu, i hung thangtom ham na, alou le ngailut mana chu ta chu kipang jing hin, thi le hin chu Pathen khut ahi tai tia, lampi dang kipe jing chan geiya chu kipe hin. Ta chu firing pet lang chu tai ka lut jing, ka che jing. Jing phat damlou, akisukha chu jing phat le, aumna mun a thi khan, thi dan khan te, ta chu kei jong firing la chu ka lut jing hin, na. Khatvei jong chu, Geljang langa hi, light kidei ngai lou hin, jan langa che phat le. Light on, light ki off a ta chu jan lang ta chu lampi bahat system a ta ba, kibahat na ta chu light da lou hi la na. Kiche jing light kida na le in kap che jing u hin. Hia chu light da lou a khat ni hin. Chule langa front line langa hi firing aum lou kah a, ahilou le cha aum lou kah le. Cha langa ahung tum phat le relief camp a ho, adamlou asun ajan um lou na. A kibuipi jing. Mumal lou a kibuipi jing chule insung mopo khat kihi in. Chule nam a dia chu chan geiya kipe hin. Insung ka kidon lou jing in, nam a dia chu. Chuti bang a chu, langa la driver khorsa la um lou. Ima la um lou ji chu gal a ipa chu sum jong upai um lou hin. Chule thao jong hi tu pet na hi kel ni tai kithung jing hin. Tai neisun, kel sum neisun na kithung thung jing ta chu abui jouse dammo hahsa jouse. Hoilai mun jong le kidal lut jing. Front line langa volunteer dammo le jan jong le sun jong le kidal lut na ka kipudoh hi jing. Bui jong kipat ti tila kona hi, keiho kho jong akihal lha masa la pangai jeh a chu, keikel lhang langa hi KIC koma keikel information center a kho, computer ho kana soh to ha kei hi DTP works ho hi kana bol hin na. Kachang se na sot tah khat ni kana pang in, after 1 month jou hin, ikhat a, Infra Block Joint Secretary loipan eihung kithopi na, chua kona chu sat langa kong kitol to vin langa hin, complex a hi, tua hi, lai posting da tabang, lai station tabang, lai kom dan u, katoh dan u hita na. Kabol sunga hin, work se hectic mama jing in natoh hi, IDP ho hi abang kah le, 9000 lang hung lhing di chu le nin. Khatvei chu relief center kikoi mong mong chu. Chu min chu abon chu kei kan type kit uvin ahile, abang kah chu kinungle ding ahung um in, inpin thupi dungjuia anung chi jong um in chu kan ladoh kit u avel vel hita chu kan type min ahile. Amin ka type doh jat mong mong hin, approximately ka sem ahile hin, 20 to 30,000 so vel hi hung hinte. Alhom pen a dinga chu na. Chu hin tin na. Chua jong hin, Salang complex a kom a jong hin. Ijat nam khat data jong hi, avel avel a hi, min hi kikhel ji lou ahile, an kiladoh ji hin. Apotdoh chu kiladoh ji a ban a um ho chu. Hitia chu, kikoi dan ji tin, aban le athah lut ho chu kihap lut kit ji ta chu kikoi ji. Tona pi le pu te, silung kituh dil chan, lungkhat le thakhat in vai lou pu. Upa chonna chunsa, longpi min kithangsa, lim bang ahung peng tai. KKL. Hung kikhom un Kuki khanglai longpi te. Pangkhom u te panpi, ngai te panpi ding. Longpi vai lou kun ta, hiti tong hei nang. Thutah le thudih in gamsang u hite. Kuki khanglai longpi, sim le mal a um cheng, chungpa thingvang pi chan na diuvin. Jesu le tongnaina tong ute. Hung kikhom un Kuki khanglai lompi te. Pangkhom ute panpi, naite panpi ding. Lompi vailou kon ta, hite tongnaina. Thutah le thudih in damsang u hite. Khang un thou un lompi, pengkul ahung ging tai, lompi vailou kon ni sang khau te. Vailung bu al khong hen, sung tuni sang jong le, kei ponte minthang sa i lompi. Hung kikhom un Kuki khanglai lompi te. Pangkhom ute panpi, naite panpi ding. Lompi vailou kon ta, hite tongnaina. Thutah le thudih in damsang u hite. Chimlouvin tong u hi, ei nampi diuvin, Kuki kingaijang tu chi dingin. Genthei lengvai meithai, chaga ho panpi ding, Pathen in vangboh hen, KKL. Hung kikhom un Kuki khanglai lompi te. Pangkhom ute panpi, naite panpi ding. Lompi vailou kon ta, hite tongnaina. Thutah le thudih in damsang u hite. Thutah le thudih in damsang u hite.